Khai le TDM Football News pan ci lalo ni. Tua i video pen tuzan 11 a kisui ding London Derby, Brentford le Tottenham Hotspur te Premier League pui tua giat ni na. A kisui nang uh pen Brentford te Gtech Community Stadium a kisui ding. Mipi pen 17,000 val khong bek a kita. Tua hi na. Dailuci sem ding bel, dailuci minthang Michael Oliver. Tua pan dailuci sem ding. A hun bel, dena gensa zan 11 ci ni na. A lai-a ngah thei ding dan en masa leng pen Brentford pana kongpang bel, Liverpool kongpang Louis Kelleher, tua khit ciangin a bek khong a pen Ayer te pawl, Collins te pawl mah ne, tua ciang Coyote te pawl, tua ciang banga Lewis Potter, left back pa maw, tua te pawl khong ina, selo cine Brentford lusia in pen amau a lelat tina dinga hoih mahmah pawl. Tua khit ciangin a Quinn le lam uh etsak leng pen, Janet te pawl mah le Jensen a cih te pawl khong hi ngel in cin tua ciang, Brentford a hoih mahmah pen taisit ahi leh tua Germany te tawngpan ka sa tama, Shed, ba le, Shedi maw tua cih pa le tua ciang Brazil te tawh tu tung World Cup a zong a pa kha taisin mu ika Thiago cite pawl ina, mi a lusia in pen seven lo maw in taisit pen a hoih mahmah ci ni na. Tua lo, Quinn le zong pen, Sangare cite pawl khong zong hoih mahmah maw. Tua hi na Brentford lusia in pen, seven lo ci ni na. Tottenham Hotspur te lamen leuleu leng pen kongpang bel Kimski hi ding. Veilam a pen nipia pa Udogie cih pa deih khol lo ina, just pen lam nawn lo i ciang, left back a pen a lei thak uh Andrew Robertson khoi thei maw. Tua ciang a taklam a bel, tua pre-season a zatzat Gray a cih pa tua ciang center back bel amau tel ding tam ci ni na. Christian Romero om nawn lo hang, Micky van de Ven om, Van Hecke om, Marcos Senesi om, tua khit ciangin a banga Dan Suaina tua pa zong om lai hi cianga. Kua Van Hecke bel pa ding cina Van Hecke le Van de Ven maw, i ke le Senesi maw khat zaw zaw ngel in cin. Tua ciang Quinn le pen, Quinn le thai ni a bel Sandro Tonali le Matias Fernandes te gel bel ticha pau pa ding. Tua khit cianga taisit lam ai le bel amau tu laitak banga, Kudus te pawl, a ka sa tama pawl khat uh injury a ngah zong om lai a dam siang nai lo. Tua hi na Richarlison te pawl, Conor Gallagher te pawl mah le number te se ru la ci dan, Richarlison tua ciang, tawngpan a pen amau i a mi hoih teng pen dan ia injury ngah pian vive hi na, sui zo kik om lian nai khol lo ina Mathys Tel te pawl a pa lai ni hiam mah le. Tua ciang taklam a pen, Mori cite pawl khong hi thei. Ci ni na, sapa pen, kongpang bel selo, bek zong hoih ci ni na, tua khit ciang Quinn le zong hoih mahmah, a hiang themkhat taisit lam pen, thangah huai gawp lo nai lo, amau i a mi hoih taktak a dik a ka sa tama pawl khat pen injury ngah, tua ciang amau mi hoih pawl khat a lei thak ding, am laitak hi na lei ngah lian nai lo, lei ding a vaihawm om lai ci ni maw. Tua ciang hi na, hite gel pen kimu nuam mahmah ding, London Derby ahih mana kimu nuam mahmah ding ci nin ai hang, beisa suina en leng bel nungkum bang hi leh, sapa pen hi zahta hoih lo, sen 17na bang tawh, ziati khawlbawl hi mah ta leh nungkum bang pen Brentford pen, puai khat kidian puai khat zo. Tua khit tua ma Premier League a zong puai nih bang zo ci dan a hi na, sapa in bel Brentford bel zo zo den pian. A hiang tuate pen a tawntunga en a, khanman thei hi lo ci ni maw. Tua hi na tu tung 2026, 27 Premier League a sapate kigin dan pen pawng tan 200 300 val bang a zang ding a kithawi uh hi na. A leisa uh pen, pawlkhat zong hoih mahmah om khin. Tua hi na Brentford te sapa in a hong zo zo ding hiam cih pen lunglut huai mahmah ding. A mi leite Sandro Tonali te, Matias Fernandes te pawl hong hoih zo ding hiam. Tua ciang a bek a Van Hecke te pawl in a Iga Thiago te pawl a theng zo ding hiam cih tua pen kimu nuam mahmah ding. Brentford pen engkuin ei ciang a Brentford bel engkuin a ta chet nei. Premier League pen a muhnopna khat a pen a tin ci tin nge, kisai lo a engkuin peuhpeuh pen bang a thahat veve maw hi na, tin nge hi phial zong engkuin ahi nak leh, khauh gelgal pian veve ci dan khat a om ai ciang a. Hi Brentford le Tottenham Hotspur pen kimu nuam mahmah ding hi. Amau pen nai 10, tuzan nai 11 a kisui ding, muh nuam mahmah ding. Tua hi na, sapate i a mi lei dan le a kasa tama thak teng in ah cihsuan a pia zo ding hiam cih lunglut huai mahmah ding hi cih tawh Brentford le Spurs te zan 11 a kisuih nading tua zah gen hi in ah video tawp dong en sa khempeuhte tungah lungdam mahmah hi le.